Kuv lub npe yog Keeb, kuv muaj 24 xyoos. Kuv xav piav kuv lub neej thaum kuv tseem kawm ntawv nyob rau high school uas kuv tau plam tus hluas nkauj uas kuv nyiam tshaj plaws vim yog kuv ib lo lus. Ok, hnub ib uas kuv mus kawm ntawv nyob rau high school, kuv tsis paub leej twg li. Kuv thawj hoob yog science. Thaum mus rau hauv lawm, kuv pom kuv lub npe ces kuv mus zaum lawm. Kuv zaum ntawd saib seb puas muaj leej twg uas kuv paub. Ua cas tau nco muaj ib tug hluas nkauj los zaum ntawm kuv hauv ntej. Thaum ntawd kuv yeej tsis xav dab tsi li. Lub tswb nrov ces hoob pib lawm. Kawm kawm ntawv ua cas kuv lub qhov muag cia li ntsia mus rau tus hluas nkauj lawm. Hmoov zoo kawg, lub sij hawm ntawd tus neeg khu hais kom peb sib tham txog science, kuv thiaj tau nug nws lub npe. Ces nws teb hais tias nws lub npe yog Malen. Peb sib tham ib pliag xwb, ces tus neeg khu rov qab los qhia lawm. Sij hawm tag lawm ces yuav tau mus rau hoob ob lawm. Thaum mus rau hoob thib ob lawm, kuv mam mus pom kuv cov phooj ywg. Peb sib tham lom zem kawg li, muab kiv mus rau tom ntej, mus rau lub sij hawm noj mov lawm. Thaum txog lub sij hawm noj mov, kuv rov qab mus pom Malen dua. Ua cas lub sij hawm no kuv cia li pib nyiam Malen lawm. Malen yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj kawg. Nws tsis loj tsis me, nws cov plaub hau ntxhee yees, ntev ti nws lub duav. Peb ua line mus noj mov, kuv xav mus zaum kom ze ze Malen, tab sis kuv nrhiav tsis pom nws lawm ces kuv mam mus zaum nrog kuv cov phooj ywg. Thaum peb noj mov tas lawm, hnub ntawd kuv tsis pom Malen li. Thaum txog caij mus tsev, kuv pom Malen mus nce npav, ces kuv thiaj mus nce kuv lub npav lawm thiab. Thaum mus txog tsev, kuv pheej xav ntsoov txog Malen tas li xwb. Hnub ntawd kuv yeej pw tsis tsaug zog li. Hnub thib ob rov qab mus kawm ntawv dua, kuv xav rov qab mus pom Malen dua xwb. Tab sis hnub thib ob ntawd, peb lub tsev kawm ntawv cov hoob hloov tag lawm. Qhia me ntsis txog lub tsev kawm ntawv no. Lub tsev kawm ntawv no nws muaj ob daim schedule. Ib hnub koj kawm ib co hoob, hnub tom qab koj kawm ib co hoob tshiab, ces hnub thib peb koj mam rov qab mus kawm cov hoob qub. Ces nws sib hloov mus li no. Xyov ua cas hnub ntawd los yeej tsis pom Malen ib hnub kiag li. Hnub thib peb, kuv mam rov qab mus pom Malen dua xwb nyob rau hauv hoob science. Hnub ntawd nws hnav ib lub tsho uas zoo nkauj phim nws kawg li. Kuv zoo siab heev uas kuv tau pom Malen dua lawm. Ua ntej uas hoob kawm yuav pib, kuv thiaj nrog Malen tham ob peb lo lus. Nws yog ib tug neeg uas txaj muag kawg li, tab sis qhov ntawd haj yam ua rau nws ntxim hlub xwb. Kuv los yeej txaj muag kawg li thiab, tsuas ua li tsis txaj muag xwb. Me ntsis tom qab ntawd, peb tau muab ib co dej los sib tov. Kuv yog tus uas tuav lub taub dej kom tsis txhob txav, Malen yog tus uas do cov dej hauv lub taub. Lub sij hawm no tsis paub xyov Malen xav li cas, tab sis kuv zoo siab kawg li. Peb kawm tas hoob no lawm ces nyias mus nyias hoob tshiab lawm. Kuv mas xav kom txog hnub no tas li xwb thiaj tau nrog Malen tham thiab pom nws. Tau ib vij tom qab, kuv xav nrog Malen tham heev. Thaum tsis nyob pem tsev kawm ntawv lawm, kuv thiaj tau nug Malen tus Facebook, nws thiaj kam muab rau kuv. Thaum kuv nug nws mas kuv ib ce yeej tshee kawg nkaus li, tab sis thaum tau lawm mas zoo siab heev thiab. Hnub ntawd peb tau sau ib daim ntawv txog cov science uas peb kawm. Kuv pom Malen sau ntawv tau zoo nkauj heev li, kuv thiaj hais rau nws hais tias, Malen, koj sau ntawv zoo nkauj ua luaj. Tej zaum nws txaj muag lawm thiab, nws luag twj ywm mas nws luag tau ntxim hlub heev. Thaum mus txog tsev, kuv thiaj li sau ntawv hauv Facebook mus rau Malen. Tau 10 nas this tom qab nws mam li teb kuv cov lus. Wb sib tham ib pliag xwb ces nws hais tias nws yuav tau mus ua hauj lwm hauv tsev lawm. Wb thiaj hais npais, ces hnub ntawd kuv thiaj zoo siab pw tsaug zog lawm. Ob hnub tom qab, rov qab txog Malen wb hoob dua lawm. Hnub ntawd peb muaj ib qho xeem nyob rau hauv hoob science. Qhov xeem no nyob rau hauv computer. Hnub ntawd Malen tuaj lej lawm, vim nws muaj dab tsi tab kaum nws lawm. Malen wb tau zaum ua ke, ua rau kuv zoo siab kawg li. Kuv twb tsis nco qab ua kuv daim xeem hauv computer lawm, kuv tsuas nyiag saib Malen xeem xwb. Thaum nws ua nws daim xeem mas nws ntxim hlub tshaj plaws li. Kuv maj mam ua kuv daim xeem kom kuv tau zaum nrog Malen ntev ntev xwb. Thaum sawv daws ua lawv daim xeem tag lawm, tsuas tshuav Malen wb lawm xwb, mas kuv daim xeem yeej tag ntev lawm, tsuas loog sij hawm kom tau nrog Malen nyob ntev ntev xwb. Hoob science twb tag lawm, tab sis Malen tuaj lej lawm, es kuv thiaj nrog Malees zaum ua ke, nyiag saib nws ua nws daim xeem li 20 30 nas this tom qab wb mam li ua tag. Ces wb hais npais nyias thiaj mus nyias hoob txawv lawm. Mas qhov no mus rau tom ntej kuv ntxub kuv tus kheej heev. Kuv pheej mloog tej laus cov lus uas hais tias yuav poj niam mas yuav tsum yuav tus kom hluas tshaj yus thiaj zoo, luag thiaj saib yus muaj nuj nqis. Hnub tom qab kuv rov qab sau ntawv mus rau Malees, wb sib tham hauv Facebook los ze kawg li. Thaum wb tsis muaj dab tsi tham lawm, kuv thiaj nug Malees hais tias, koj muaj pes tsawg xyoo? Malees teb hais tias, kuv muaj 15 xyoos. Lub sij hawm ntawd kiag, kuv lub siab poob nthav. Kuv xav rau kuv tus kheej hais tias, ua cas nws tseem laus dua kuv lawm thiab? Lub sij hawm ntawd kuv tsuas muaj 14 xyoos xwb. Wb sib tham ib pliag ces nws tau mus ua hauj lwm hauv tsev dua lawm. Kuv los xav txog txhua yam uas tau tshwm sim tas los thiab cov laus cov lus, tsis paub yuav ua li cas lawm tiag. Xyov yuav tham mus los tsis tham lawm ne. Ib ob vij tom qab, peb lub tsev kawm ntawv muaj ua kev lom zem tom qab sij hawm lawm. Qhov no lawv muab hu hais tias school dance lossis yog homecoming. Rov qab txog hnub uas Malees wb tau hoob science ua ke lawm, kuv thiaj nug Malees hais tias, koj puas mus qhov dance? Malees teb hais tias, kuv mus mas, es koj ne, koj puas mus qhov dance thiab? Xyov yog ua li cas kuv yuav ruam ua luaj, pheej xav ntau yam, ces kuv cia li teb hais tias, no, kuv tsis mus, twb tsis muaj leej twg nrog kuv mus es. Lub sij hawm ntawd Malees cia li khoov zog nws lub taub hau rau hauv, ces kuv pom nws so nws lub qhov muag. Kuv xav mas, Malees yeej xav kom kuv nrog nws mus qhov dance, tab sis xyov yog ua cas kuv cia li hais li ntawd rau nws lawm. Tom qab ntawd los ces kuv sau ntawv rau Malees los nws tsis tshua teb kuv lawm. Nws tsuas hais tias nws muaj hauj lwm ua tas li xwb. Tau ib xyoo tom qab ntawd, txog lub xyoo kawm ntawv dua, kuv sau ntawv mus rau Malees los nws yeej tsis teb kuv li lawm. Kuv saib zoo li Malees muab kuv thaiv lossis yog block hauv Facebook lawm. Kuv sau ntawv rau Malees los zoo li nws yeej xav tsis txog li lawm. Xyov yog hmoov phem lossis yog dab tsi, wb cia li tsis tau kawm ib hoob ua ke li lawm thiab. Kuv los yeej tsis pom Malees taug kev hauv tsev kawm ntawv li lawm. Los txog lub sij hawm no los kuv sau ntawv nws yeej tsis teb li lawm, yeej tsis hnov nws moo li lawm thiab. Es Malees, koj puas tseem noj qab nyob zoo thiab os? Ntawm kuv mas yeej tseem khuv xim koj los txog niaj hnub no. Kuv yeej tseem khuv xim kuv lo lus uas kuv hais rau koj hais tias kuv tsis mus qhov dance. Yog hais tias kuv tsis txhob muab cov laus cov lus coj los xav ntau ntau thiab nrog koj mus qhov dance, ces ntshe hnub no twb tsis muaj zaj dab neeg no thiab twb tsis nco koj tag npaum no li os Malees.